I hope this is better now. Hola a todos. Es a la mañana siguiente a la peor tormenta de invierno, creo que de la historia de Montreal. 45 centímetros de nieve. Algunos carros todavía están enterrados o entre la nieve, porque no es tierra, como este de aquí. Y como pueden ver, es más fácil para mí caminar por la calle que por la banqueta. La banqueta es montones de nieve. Bueno, ahora viene un carro. Vean esa montaña de nieve de allí. Lo voy a hacer a un lado para que pase. La luz regresó como a la 1 de la mañana, más o menos. Y bueno, no se aprecia mucho en la cámara lo grande que son las montañas de nieve, pero bueno, se darán una idea a la hora de compararlas con los autos. Ahora son menos 5 grados, se siente menos 7. No hace mucho frío, en realidad. Y poco a poco, no sé, pueden ver más gente moviéndose. Ayer esta parte de aquí, que ven aquí enfrente, estaba cerrada porque unas líneas de tensión habían caído, creo que sobre la nieve, porque estuvo haciendo mucho viento también. Entonces no dejaban pasar. Los bomberos aquí, justo aquí, había unas líneas amarillas de las de prohibido el paso y no dejaban pasar. Entonces, para pasar al otro lado, cruzar al otro lado, tenías que caminar una calle hacia abajo y después dar la vuelta. Este señor está desenterrando su carro.